Kok model tu den, kok model tu den. Ayo, kalau den sanang, tolong den angkek. Den kok nak lomak den mati. Alah, soto lah. Abang betul lah. Soto, soto ni, dek. Lai iduik jo lai buruang? Lah makan dah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kau baliak? Iyo. Ai, gaya laki dah no. Iyo. Bapo lah, agak bedo gaya etek mah. Manggaya lah ocok. Obok lah ocok baminyak. Ocok togak ka HP, bacomin. Kuang lo mak parasaan awak suai mah. Apolah nan ka tibo di badan. Awak potang ayo bamimpi ke mah. Lis. Ah, den ka pai cak lo. Tapi ka mano? Inyo pai tampek kamanakan lah. Lai ka capek baliak ko, Bang? Ah, tu nonton tu, antah ka di situ lolok, tak apo, Mak, tak cari kito. Aneh. Magak ari ka situ lolok. Dak biaso-biaso lolok di rumah dunsanak dah. Ayo kan tu, dicoliak lah apo ko. Ah, sampai lo. Ah, iyolah. Hai. Ado mamak anda? Oi. Ado anak tu, Mak? Kenyak lah lu. Jauah lah batanyo. Sinyak lah belo dek urang tu. Ka mano lu, eh? Kalua je deh, ka pai ka tampek kamanakan den je. Dak ado ka kin tadi, ah? Ndak ado ka mano. Ah, ka pai ka tampek kamanakan den kecek lu tako dah. Kok lambek dah muko, mungkin dak baliak dah je. Dak lomak ati den dek nyo mangecek model tu tako dah nah. Apo gak emang? Itu. Jadi, dak tontu dah main dah. Tu kecek ka pai ka tampek kamanakan den je. Kok lambek dah mungkin dak baliak dah muko gai. Dak lomak parasaan den deh, Mang, lah bapo bulan ka balakang ko lah dak lomak ati den mancaliak deh. Apo? Baa apo Mamang? Mamak ni mudo-mudo gini dak tontu dah. Hah? Jo siapo, Mang? Dak tontu dek den deh. Yo dak lomak ati den nah. Lalu, lah bapo ari memang dak lomak ati den deh, Mang. Jo siapo? Engkau uang anda memang dak. Kalau joget, cuman tadi pagi kebetulan kan baduo abang jadi mah. Yo. Dia suka nampak di dalam agak-agak pupuk dia. Heeh. Pertama ada kawan itu telepon, cuman Manelepon, manelepon ka kawan bunyi tu, dah. Iyo lah singgah kami tu, dah, abang nan dah. Iyo, tu apo je? Jadi, ati yo, pucuk cinto lampu tibo je lu kan. Kan ka pakai telingo mah je tu. Dan kalau sampai ka kalian tu, yo lah sampai di dalam lah tadi pagi kan. Aponyo, Mak? Ah, baitu, Mak. Apolah je lu. Iyo nak manambah bini, katonyo. Jadi minta izin ka kami tadi pagi, cuma nak manambah bini, emang apo kesalahan den ka emang, eh? Dak ado kekurangan mamang ni, den, den, nah. Jadi, model tu nang kok den, iyo dak setuju, nah, namo den tu kan dak. Kan itu je den mah. Akhirnyo abang nyo manyokong ajo tawinyo. Eh, emang dak ado taso nan kurang dek den deh, kok servis kain dek den nah, kok kapoi kain den ambiakan, kok nasi ciek basuo nan idaknyo, iko jo nan tajadinyo, yo dak lomak ati den emang, yo. Nah, itu pun kurang joleh dek den nah. Sungguah pun itu den dak setuju. Iyo dak lomak dek ati den emang, eh, mano mamang tu gaek deh. Kito cari lah. Den dak lomak ati den mah. Itu lah, apo ajo lah damai tu yang mak ni. Den, kok den togan mah ndak, yo ka dapek togan, yo. Den dak lomak ati den, eh. Dak lomak ati den kok bontuak itu den, nah. Yo, bitu ajo lah, deh. Den kok bontuak itu. Den kok bontuak itu, bia den lopeh. Den ka babini-bini baduo ka den, den dak bisa den, eh. Den dak bisa den. Den main sabuik-sabuik, nah, den, nah, mangecek samo nak. Jadi, pokok kok basuo mamang ni suruah baliak copek teh kok di. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan tanpa Oke dah, calon amai yang tu nyo tu, ha. Eh, kok calon amai tu lai. Tu lai rancak lompat ni, Mak. Lai manyokong lah den ka Mak turuik nah. Cuman boko, yo pandai-pandai yo mangecek. Yo, kok masalah itu tonang lah, Mak. Ketek nah. Ngecek ka amai deh. Yo, jo moko. Yo, nan pantiang Mak den sokong tu, wih. Nyo si Wandi tu nan apo nyo, ha? Yo, tu den lo lah madok si Wandi tu, bah. Ah, tu nah Wandi tu nah. Alah, alai nah. Tu Wandi tu, ha. Yo. Nyo Wandi nan lain lo. Ah, lai mah, di mano? Itu dari bawah tu, tu. Dari mano tu, Mak, dah? Barapo hari Mak dak baliak, dak main dah? Iyo, dah iyo mangecek kami tu. Tompek inyak tangan nah. Yo, lapeh tompek ko, lapeh den ka tompek kami, ka tompek calon amai tu. Jadi, iyo ka bajadi juo, Mak. Eh, iyo, Pak, apo teh? Amai den tu lah manangih-nangih lu di rumah. Iyo tu. Abang je nak abang sokong juo lu. Iyo, ka dek apo lo lah salah nyo tu ah. Kok kini den ka apo mah, ka pai mangecek ka amai den mah. Yo, pokok den mananggang liu, pokok ten nan di rumah ten ha, nah. Yo itu mangko ka dek awak betong ka liu lah elok-elok kan. Itu ah. Tak ado lomak ajo ati lu jak mari deh. Dek den ka baapo lah umbuak den manangih-nangih ajo lo itu. Ado lah basobok ang dek amai deh. Eh, mari den mah, pas sore-sore den baliak den, dari apo tu, singgah den siko nampak lu di rumah den kan. Atau lah ang sabuik lah. Lah. Alah joleh dek yang ka ambiak etong kaliau, ang nan manyampaian ka kin dulu deh. Apo dah dek bang dah. Jadi den kok nan apo tu, yo dak ka den suruah-suruah, dah bang tu, tu den joleh. Idak mah manyobuik amak kaliau dah kira dah. Yo kok kini ka disabuik. Lah joleh dek yang nan ka poi ka manomui amai dulu mah. Jangan tongkang. Yo apo dek abang nan bakoreh kini tu kan dek den dah. Yo tapi mamak kito mah. Maso iyo mamak dak ka disokong dak awak? Dak ka ditolong? Dak mangaroti lah dak bang kadang. Gunuang besar kan bukik ten mah. Ini itu ajo lah. Iyo, emang. Eh, buruang. Lah ka mano pai duo somang? Hah? Iyo nyo baitu kini. Apo dek kalian lah nan basalisiah? Ngapo lah gak duo bukik ten? Ada, tapi lah den sobek ka mamak. Hah? Eh, tu yang nak minta izin lah mamak ka kamar ni dulu. Ah, bidadari apo nan botan? Capeklah, dek peti umah lah motah. Dak lomak bontoe motah di lua ajo. Aku nak mamak ya. Kan lah den galang juo mamak den babini. Aku nyo sokong nyo dak bang nanti. Baapo? Waang nan manyuruah mamak ang babini. Dak. Waang nan lah nak babini. Baitu doh, Mek. Dak manyuruah doh. Baapo tu? Liau lah nak babini, ciek lai, ciek tu kan. Ah, nak babini, Mak, ciek lai babini, malah dak apo lah salah, dak litak amai den kojo dek, dek, den. Dak ka dek waang kecek lu, Kak, eh. Antahlah, dak cak den tu idak, yo, den. Liau, liau, yo tu labai den, jo liau. Liau nak babini, cek liau nyo. Aku liau. Yo. Tu iyo den nak dorong bana lu nyo nak babini. Yo tu dak litak lah amai nyo. Yo ukuran apo boko doh, ukuran ka dapua, ah, sado ko doh, ah. Dak ka dapua sado doh. Sorang masuak alok, sorang batanak. Ado ingan kojo amai dak deh. Ado ko bito dak lomak dah, nah. Ko bito dak lomak dah, nah, Mang. Kok iyo, waang nan manyuruah, iyo dak lomak dah, nah. Jadi, memang iyo inyo kini nan manyuruah deh. Ah, berarti manyuruah ndak elok waang kok model tu deh, nah. Manambah pocah rumah tanggo ang kok bontuak itu deh, ndak lomak dek den, nah. Dak. Kok model tu deh, nah. Kok model tu deh. Ayo, kok lah dari sana, tolong dek angkek. Den kok ndak lomak deh mati. Alah, soto lo, ang. Masalah abang itu lah. Soto, soto deh. Kok lah piku dak bang gini dah. Begetong tu di rumah. Model ko den ndak lomak kan deh. Nampak dak bang ya? Begetong. Model ko ndak lomak deh. Bang, model tu lu ah. Apo si Ongak den tu dia jantan tu mah. Abang sokong je, abang sokong je.